Arju puthe arnam, arju pithe arnam, so Karbi arnam, cherai arnam. Kardom, neli kachinghon, nihang nijang, nirem nitu kedo-an, sumsi so Karbi Karkli kaphijo alam barim kachinghon raprap. Hemphu Mukrang Pira Sinja Barithe Bari-e Penghum Pengjon, Arnam Pharo Thang Khidi Arnam aphan kekroi rappet, Karkli kaphijo arat a-Karbi do-an aphan. Neli kadokave aphan sitame, Hemphu men puthe kangtang, Po Mukrang lapen Pira Sinja ahirjume hang pen, nanglitum kadokave hembang isi dak rahi kepaklarji akardom nangpachiriklo, kardom. Pini neli bangso ahongjai along kevang, lake nanglitum aphan isi birta keme nangpachiniji aphansi kevang, lapen kadokave nihang nijang nirem nitur kedo-an, po aphurun pai phurun, recho pinpo kethe sar habe pen chenglo, don mekar kurusar lunsepi lunsepo, lapen riso ejang kedo-an aphan sitame, nanglitum aphan isi abirta nangkevanpi lapu helo. Non kevangji Matijong niphai 21 arni, ilitum aphan Hemphu Mukrang adorbar pen nangkevanpi, labangso kachethan kachimung kangsir kangchap amei, labangso Karbi aron barim aputhak, pirthe sining adang along kiri kesang unji, labangso kachethan kachimung ponji amei along nanglitum kadokave sitame apor kachipi pen, labangso alam arjang kelang arat kedo-an aphan sitame neli ahin pen choningriklo. Ilitum kadokave sitame Hemphu Mukrang adorbar pen kachepatirpi pon, labangso Duarbagori along kiri pon amei along, niphai 21, 22, 23, labangso arni, pani thom kiri pon arni abangke ilitum sining pirthe adang along kapachethandun nangji aputhak, lapen pirthe adang along kacheraikom nangji, lammet lamchong longri lapen jutang jubat nim rakom aputhak hadak kakrung sai kedo ponji amei along, ilitum kadokave sitame apor kachipidunji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan sitame haladak kachetongdunji aphan, lapen neli jongjong sitame chetongdun-ikpo, lasi ilitum kadokave sitame chetongdun-iklonang. Lapen Karbi Anglong along nongnam kachethang plong alunsepo alunsepi atum, akurupo akurupi atum, akurusar akulaksar atum, lodep atum, bamon atum, kadokave Karbi adhorom kachinghon raprap, po phurun pi phurun atum sitame, saru sarhang pulok puche kedo-an atum sitame halaso adim along chetongdun-ikpo pusi ning nangchethedun-iklo. Lapen adunthu hamphang asong dhorom aphan kachinghon, Karbi aron atang reng nangji, Karbi aron hako pen nangkeplang aputhak pirthe adang along riksangdun nangji pu akemang akorte angjir, amaiphu akongchunbang, lapen bidi asar kiri asar kedo-an, man pen kedo atum an sitame labangso amei along chetongdunsi, bidi sore kadokave kakrung sai along cherap chetongdunpo pusi neli ning chethe-iklo. Lasi kadokave aphan sitame puthot Hemphu Mukrang Pira Sinja Arnam Pharo Penghum Pengjon Barithe Bari-e Thang Khidi Arnam Pharo ahirjume hangsi nanglitum kadokave aphan kachetongdunpetji ahirjume lapen chetongdunpo pu ning thesi nanglitum aphan kardom nangpachiriklo, kardom.